Colette, jour gris. Laisse-moi, je suis malade et méchante, comme la mer. Resserre autour de mes jambes ce plaid, mais emporte cette tasse fumante qui fleure le foin mouillé, le tilleul, la violette fade. Je ne veux rien, que détourner la tête et ne plus voir la mer, ni le vent qui court, visible en risée sur le sable, en poudre d'eau sur la mer. Tantôt il bourdonne, patient et contenu, tapis derrière la dune, enfoui plus loin que l'horizon. Puis il s'élance avec son cri guerrier, secoue humainement les volets et pousse sous la porte, en frange impalpable, la poussière de son pas éternel. Ah, qu'il me fait mal! Je n'ai plus en moi une place secrète, un coin abrité, et mes mains posées à plat sur mes oreilles n'empêchent qu'ils traversent et refroidissent ma cervelle. Nue, balayée, dispersée, je resserre en vain les lambeaux de ma pensée. Elle m'échappe, palpitante, comme un manteau arraché, comme une mouette dont on tient les pattes et qui se délivre en claquant des ailes. Laisse-moi, toi qui viens doucement, pitoyable, poser tes mains sur mon front. Je déteste tout et par-dessus tout la mer. Va la regarder, toi qui l'aimes. Elle bat la terrasse, elle fermente, fuse en mousse jaune, elle miroite, couleur de poisson mort, elle emplit l'air d'une odeur d'iode et de fertile pourriture. Sous la vague plombée, je devine le peuple abominable des bêtes sans pied, plate, glissante, glacée. Tu ne sens donc pas que le flot et le vent portent jusque dans cette chambre l'odeur d'un coquillage gâté? Oh, reviens, toi qui peux presque tout pour moi. Ne me laisse pas seule. Donne sous mes narines que le dégoût pince et décolore, donne tes mains parfumées, donne tes doigts secs et chauds et fins comme des lavandes de montagne. Reviens, tiens-toi tout près de moi, ordonne à la mer de s'éloigner, fais un signe au vent et qu'il vienne se coucher sur le sable pour y jouer en rond avec les coquilles. Fais un signe. Il s'assoira sur la dune, léger, et s'amusera d'un souffle à changer la forme des mouvantes collines. Ah, tu secoues la tête, tu ne veux pas, tu ne peux pas. Alors va-t'en, abandonne-moi sans secours dans la tempête. Et qu'elle abatte la muraille, et qu'elle entre et m'emporte. Quitte la chambre, que je n'entende plus le bruit inutile de ton pas. Non, non, pas de caresses. Tes mains magiciennes, et ton accablant regard, et ta bouche, qui dissout le souvenir d'autres bouches, seraient sans force aujourd'hui. Je regrette aujourd'hui quelqu'un qui me posséda avant tous, avant toi, avant que je fusse une femme. J'appartiens à un pays que j'ai quitté. Tu ne peux empêcher qu'à cette heure s'y épanouisse au soleil toute une chevelure embaumée de forêt. Rien ne peut empêcher qu'à cette heure l'herbe profonde y noie le pied des arbres, d'un vert délicieux et apaisant, dont mon âme a soif. Viens, toi qui l'ignores, viens que je te dise tout bas, le parfum des bois de mon pays égale la fraise et la rose. Tu jurerais, quand les taillis de ronces y sont en fleurs, qu'un fruit mûri on ne sait où. Là-bas, ici, tout près, un fruit insaisissable qu'on aspire en ouvrant les narines. Tu jurerais, quand l'automne pénètre et meurtrit les feuillages tombés, qu'une pomme trop mûre vient de choir, et tu la cherches, et tu la flaires ici, là-bas, tout près. Et si tu passais en juin entre les prairies fauchées, à l'heure où la lune ruisselle sur les meules rondes qui sont les dunes de mon pays, tu sentirais, à leur parfum, s'ouvrir ton cœur. Tu fermerais les yeux, avec cette fierté grave dont tu voiles ta volupté, et tu laisserais tomber ta tête avec un muet soupir. Et si tu arrivais un jour d'été, dans mon pays, au fond d'un jardin que je connais, un jardin noir de verdure et sans fleurs, si tu regardais bleuir au lointain une montagne ronde, où les cailloux, les papillons et les chardons se teignent du même azur mauve et poussiéreux, tu m'oublierais, et tu t'assoirais là, pour n'en plus bouger jusqu'au terme de ta vie. Il y a encore dans mon pays une vallée étroite, comme un berceau, où le soir s'étire et flotte un fil de brouillard, un brouillard ténu, blanc, vivant, un gracieux spectre de brume couché sur l'air humide. Animé d'un lent mouvement d'ondes, il se fond en lui-même,
et se fait tour à tour nuage, femme endormie, serpent langoureux, cheval à cou de chimère. Si tu restes trop tard penché vers lui sur l'étroite vallée, à boire l'air glacé qui porte ce brouillard, vivant comme une âme, un frisson te saisira, et toute la nuit tes songes seront fous. Écoute encore, donne tes mains dans les miennes. Si tu suivais dans mon beau pays un petit chemin que je connais, jaune et bordé de digital d'un rose brûlant, tu croirais gravir le sentier enchanté qui mène hors de la vie. Le chant bondissant des frelons fourrés de velours t'y entraîne et bat à tes oreilles comme le sang même de ton cœur, jusqu'à la forêt, là-haut, où finit le monde. C'est une forêt ancienne, oubliée des hommes, et toute pareille au paradis. Écoute bien, car, comme te voilà pâle et tes yeux grands. Que t'ai-je dit? Je ne sais plus. Je parlais de mon pays pour oublier la mer et le vent. Te voilà pâle avec des yeux jaloux. Tu me rappelles à toi, tu me sens si lointaine. Il faut que je refasse le chemin, il faut qu'une fois encore j'arrache de mon pays toutes mes racines qui saignent. Me voici, de nouveau je t'appartiens. Je ne voulais qu'oublier le vent et la mer. J'ai parlé en songe. Que t'ai-je dit? Ne le crois pas. Je t'ai parlé sans doute d'un pays de merveilles où la saveur de l'air enivre. Ne le crois pas, n'y va pas. Tu le chercherais en vain. Tu ne verrais qu'une campagne un peu triste, qu'assombrissent les forêts, un village paisible et pauvre, une vallée humide, une montagne bleuâtre et nue qui ne nourrit pas même les chèvres. Reprends-moi, me voici revenu. Où donc est allé le vent en mon absence? Dans quel creux de lune boude-t-il, fatigué? Un rayon aigu, serré entre deux nuées, pique la mer et rebondit ici dans ce flacon où il danse à l'étroit. Jette ce plaid qui m'étouffe. Vois, la mer verdit déjà. Ouvre la fenêtre et la porte, et courons vers la fin dorée de ce jour gris, car je veux cueillir sur la grève les fleurs de ton pays apportées par la vague. Fleurs impérissables et feuillées en pétales de nacre rose. Oh, coquillage! J'espère que cet audio vous a plu. Vous pouvez retrouver Histoire et Poésie sur ma chaîne Entendre lire.